Helo, fi yw Mali Haf, fi'n gantores, seren pop, swyn wraig o Gaerdydd, a fi'n niwroamrywiol. Fi wedi dechrau dyfalu bod os chi'n creadigol, chi probably yn niwroamrywiol. Mae byd lliwgar a'r person tawel maen nhw efo ymenydd ffynllyd. Mae'r cyflwr ADHD yn effeithio fi gyda fy nghôl, trefnu fy hun, gyda bod ar amser, sensory issues a delio gyda emosiynau a y ffordd fi'n meddwl. Os chi'n deall y cyflwr, mae fe'n edrych yn ddiog, ond mae motivation chi yn battle. Battle anodd iawn. Ges i ddiagnosis pan fi wastad yn dweud 16 neu 17. Ar y pryd oedd llai o bobl yn ymwybodol. Teimlo bach yn unig a ni ddim yn gwybod sut i siarad amdano fe. Oedd yn gwneud llawer o sens. O'n i'n gallu stopio cael go at fy hunan a o'n i'n gallu stopio meddwl, mal, chi mor stupid. Mae wedi rhoi fwy o hyder i fi o ran cymdeithasu achos os mae rhywun yn meddwl bod fi'n weirdo fi efo esboniad. Ond ie, so hyder. O'n wedi rhoi fi loads o hyder. Un o'r heriau fel cerddor yw gorffen caneuon. Mae gen i llwyth o ganeuon ar fy nghyfeiriadau fi wedi recordio fi heb gorffen. Mae'r menydd byth yn stopio. Mae'n edrych am syniadau newydd trwy'r amser. A os fi wedi meddwl am un arall, fi ddim eisiau gorffen yr can diwethaf. Felly, y ffordd fi wedi stopio, wedi gwella hyn, gadael fy hun cael mwy na un can ar yr un pryd. Os fi'n edrych canolbwyntio ar 3, a wedyn mynd nôl ymlaen i nhw, mae hwnna'n iawn. Fi angen mwy nag un peth ar y go, a mae hwnna'n OK. Un o'r pethau fi'n stryglo gyda yw mae'r byd cerddoriaeth a'r gigs a'r llwyfan. Maen nhw'n lle yn heightened iawn gyda sensories. Fi'n mynd licio rannu i rhywun, mae hwn yn gormod. Fi'n teimlo fel drama queen. Mae hwn yn gormod i fi. Fi just eisiau 5 minutes. Fi'n mynd gynnar, adre'n gynnar. So bys yna'n neis jyst cael rhywle ar gyfer pobl fel yna. A wedyn byddai ddim angen esbonio, jyst yn gallu mynd i'r lle yma, lle dywyll, gyda goleuadau neis. A wedyn mae nervous system fi mynd nôl i normal. Fi wedi dysgu llwyth amdano ymenydd fy hun a fi methu wneud diwrnod llawn trwy'r amser a os fi yn cael breaks i fy hunan, fi'n gallu wneud job well. Fel fenyw hefyd, fi'n masgio trwy'r amser, mae fe'n exhausting. Fi'n masgio yw fel esgus bod yn neurotypical. Ffwl o pobl. Cuddio'ch quirks, basically. Ffitio mewn. Mae fe just rhywbeth fi'n neud heb feddwl. Fi'n fel, I'm in disguise. A pan fi ar y llwyfan, fi ddim yn masgio o gwbl, so mae fe'n really nice. Mi dal yn nerfus weithiau i sôn amdano fe, ond mae yna lot o newid sydd dal angen digwydd. Fi'n chwarae catch-up, really. Ond checiwch mewn gyda'ch ffrindiau sydd yn gweithio mewn diwydiant brysur. Gofyn nhw be maen nhw angen. Mae'r byd yma wedi cael ei adeiladu ar gyfer un ymenydd, brên neurotypical. Fi wedi gwneud hwn llawer o weithiau nawr. Pob amser mae dal yn anodd, fi dal yn ofni pre-judgements pawb. Fi dal yn poeni bod fi'n sôn amdano fe'n gormod, ond mae rhaid i fi tan bod na byd a lle mwy cyfartal ar gyfer pob ymenydd.